tur lawan Sri Hyang Mendut. Om Namaste Namaste. Sarwa bhuta winasanam. Bhuta pisaca raksasa bhuta dikuburkan. Om sarwa bhuta. Yat istirah. Pokoknya aku bawa keputusan berdosa. Pati Asri. Mangga Saraswati Dewi. Sarwa Durga Wiwaksanam Sarwa Wigna Winasanam. Nepang keputusan durga. Aku Sri, aku Uma, aku Gangga, aku Saraswati, aku Sang Hyang Betari, aku Kalika, aku Sang Hyang Sapu Jagat, aku Sang Hyang Kala, aku Sang Hyang Werang. Boleh Maya Sakti. Oh, Wangkaya gede nama. Sigiri. Ampun, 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 ampun. Kejawanan di kalanian mijil sira yang kubenatang. Om Jati Dia, Parayan Purnana Pakadikanang Siti. Saksati. Antian katon yaya deki sumangku Sang Hyang Gana anu maruta di kanang sidra. Nadi. Nanak Sang Hyang Gana Dadya, jemia kita maparek lawan sira ibuta. Apa menawa anu kang suwija kadilah, wistariaken lawan sira Rama Yamitra. Anak-anak Sang Hyang Gana. Punapi rereh panjenengan wengi kadi Sané mangkin nangkil minakadi ragan. Yan pangingah kana saturaken, mawenang nanak inganika Sang Hyang Gana, rasa waning eka pangema. Apa kangge mitanian, Sang Hyang Gana udah kata lawan ira yang ibu kaya. Apan sira Sang Hyang Gana, inuta dening sira Rama ya Bapa, katana sisang, Hyang Siwa nakal. Apan titiang manuta olih ngajeng titiang Sang Hyang Siwa mangda betul. Luir nian apa kang suwija karya? Nimitanian sira Hyang Siwa manuta kawohinganika. Apa mirib ada utusan uli bapan ban ceninge. Kanti nangkil uli wong ini kan. Ada apa sisa? Lama kanu tiga Sang Hyang Gana, anu kuat kuat kaya. Mangda nekumenang titiang prasida nyubat mawon kenal ibu niki jagat. Lama kanu tiga tunggu. Mawali yaning Siwa Raka. Dalan mangda prasida kawéntenan ibu wali irika ring Siwa Loka. Lama kanu kaya apa? Oh, mangkana antian wawang kawanan sira Sang Hyang. Apa, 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 ujar kenapa warahan tu? Pangruwat makemalan ira Hyang Durga mangkada. Menawa sampun pepek kadikenang kawiatnyanan. Kénkén dadi kal mai kal ngruwat minakadi malang ira ibu. Minab sampun pepek pabang ceninge, bani ban cening tangkil mai buat ngruwat ragan ibu. Yan sayogiannya kita pinaka sunu dateng ikene. Wenang kita ngaturaken ikanang bakti lawaning sira Rama ya Mémé. Antian mangke pepek winganika wani diparaya angruwat makemalan sira Sang Hyang Siwa. Yen nian perih pati yen ring asuning sira Hyang Durga. Yen kene sapangrauh panceninge mai, sing subakti to adane pancening. Kénkén, dot ketagihan pacem pancening ngene nah. Bani keragaan ibué. Menawa aku ikanang manugrahan ira Hyang Siwa lawaning nika. Jogaken, yayate ki papat, yayate ki Sri Hyang Durga tan kaudi, wiparaya mampaku nika. Kénkén, mirib liu pepidan bapan panceninge, sangkale bani, sangkal tumangkal pancening dot pangruwat kekadirakan. Yan keniwan kanu, lalu pacamu penuh yayate ki sira Sang Hyang Kanu kaya mati. Maka ulun sampun bawa panugrahan olih Ira Hyang Siwa Natana. Yang sampun boleh punika panugrahan. Iwanu yatnu yatnu pinganto. Sami anu yatnu lima kata sida-sida. Sang Hyang Gana apa karasa denta? Luir nian, mijilaken ikanang kawisésan. Asta Aiswarya gelar dening. Yan mangkana ayu pengalih urang. Enak, duduk pengalih. Iya. Makaken papat-papat tan kawedi yayati sira Hyang Dukuh Lawaning nika. Nah, cening, cening Sang Hyang Gandang mirib ampun kawisésan i déwané jani suba cening kan. Yukti datang kawisayan sira Hyang. Déwané yan mingkini, menawi kita sasarengan. Kapan kita ngawi rung tanah jagat raya? Angawi keberengan, angawi kepadan kaya nang jagat. Menawa kita malupa ring pisawan sira Hyang Siwa. Yan sampun menget maring manusaka, bakti maring Widi, menang mantu, adura kali beruntung Siwa. Né mapan sampun makuéh kaiwangan ibu. Ngemedalang né madan buta budi ngaé mrana dini di jagaté. Tuh sané ngranang Ida Yaji nutus pinakadi ragan titiang mangdané sida ngruat ragan ibu. Angawi bantu durga waning jagat raya. Né lantas naik ngeduh madan panca durga, memuti panca durga. Menawi muluka yang tu. Menawi engsap ragan ibu. Anak Sang Hyang Gana Dwi Pradnyaning nika. Aku kita duwé ngejel kawisayan, ngejel kamikanang kawruhan, rika tatwaning sira Ki Buta. Kéwala mungkin nah. Menawa aku akikanang panugrahan sira Sang Hyang Siwa Lawaning nika, jogaka mangké. Tan sida kita beparaya anuwat mapunaran sira Hyang. Yan mangkana saturaken agung. Yawan luwat ya, Bang. Apan ulun sira Sang Hyang Gana, gawe panugrahan. Anu mengalah. Panah, ujuru, otoking panah. Iki panah, panah, yatna, yatna, panah. Enak kudu lagi. Panah, wilu, jatuh, lama kana sida rupatingan kebayakan. Lanang Sang Hyang Gana manep, manep, manep. Ayo kita amentang akan ikanang. Astela geni welacana. Mapan mawuruh yayatiti sira Ki Buntu. Luar adikanang kawisayan geni welacana. Mapan yata sigra angguat sakananikanang lara roga papa klesa. Awanikanang dasa mada kabeh kuwarutanikanang. Anu ikanang astra widura. Iya tetansah wiparaya amater sira ipun pucuk-pucuk marutanikanang Siwa Loka. Wala mingkene mangkin anakna. Sadurung yan sira ipun tembe paraya sinupat dening ingat. Sadurung yan sira wonten nyupat kawontenan ibu. Weh kakana sira ipun tembe paraya wasuci laksana ingkene marutanikanang ing tengahing pancaka sawasana. Ah, malu ini, musucian ini tengah kita dong. Beparaya pian sira Rama Yoga beparaya. Amruan. Ngruwat juga sahanané kanang gering sap-sap walanda kanang ngruwat kanang jagat. Itu masih mémé. Pacang ngruwat kawéntenan gering dini di jagat. Oriwus pasat weri kanang sukaryan sira ibun to. Menang kita ngruwat sira malan ibun to. Nah, di sini puput kawéntenan ibu dini di jagat. Itu lantas Déwa sida ngruwat kawéntenan ibu. Idine prasida matemah kadi sira Déwi Uma, maweh ikanang merta maruti kanang jagat rai. Prasida menados Déwi Uma sane ngertanin jagat. Mangke sira sira pada anti kena lungguh kita maruti ikanang soning ta. Mangkana keluarga bersama pada ngalasi wani yang kaya. Iswara, Sang Hyang Maheswara, Sang Hyang Brahma, Sang Hyang Rudra, Sang Hyang Mahadewa, Sang Hyang. Hyang Sangkara, Sang Hyang Wisnu, Sang Hyang Sambu. Di kanang sira Sang Hyang Siwa, di kanang Sang. Katon yaksa yaksi makalamengan-lamengan sira. Buta kala kali, uripe maring wong sira. Wangiang nyawa ruci cukup. Luwuh marang luhur sira. Sang Hyang Siwa marang di kanang Siwa Dwaja. Sang Hyang Siwa Durga maring bahu. Sang Hyang Surya luwuh maring netra kanan. Sang Hyang Nila Kancil. Putra Siu kalawan di kanang putra Gunung, di kanang putra Jiwa Tengah. Oh, surat saya. Oh, surat salib. Gantian atung mijil geni marang seratu awak irap. Luwus mati. Dua suci sira. Tansah maka abet-abet sira jinaga yaksa kulawan kanang naku pasu. Patapakan sira ki Gurawang Nala. Amika cinta juga dateng turun di kanang kepaturan. Apan sangkan kawisésan juga turun di kanang jagat raya. Lalu, sida sira ngatur kakadé. Sang Hyang Eka Kala, Sang Hyang Dwi Kala, Sang Hyang Tiga Sakti, Sang Hyang Catur Wana, Sang Hyang Panca Kala. Sang Hyang Satwana, Sang Hyang Saptawana, Sang Hyang Astawana, Sang Hyang Nawaguna, Sang Hyang Dasabala. Sang Hyang Dusning Buana apan sida masih makula dina satu. Sang Hyang Nuku Wipada. Dua ngerang suka Krishna ngasih ngasih ketiban. Kanang matuacangan sira sedaya. Maparek-maparek puinganika prasama. Sihna wakani kanang baktin kelawan Sri Hyang. Gor cicing. Gor cicing tunas sira rama yang mangkin bareng atuadikan baktin prasama. Déwa semangukan. Maka sira piparaya nglar pamakumaran kanang aji ring semuanya. Abdian ira piparaya. Amrat saharan kanang mala pama petaka baru di kanang Jakarta. Amrat saharan kanang ring sasambaran baru di kanang Jakarta. Purwa Desaya, Iswara Dewaya, Iswara Petapana, Iswara Panca Buta Geni Upaya, Sarwa Satru Winasa, Om Pat Nawa Swaha. Mapanani kanang sarwa raga musnah kanang Jakarta. Ing sap-sap raga musnah kanang Jakarta. Daksina Desaya, Brahma Dewaya, Brahma Raksawanaya, Brahma Sarwa Satru Winasa, Om Pat Nawa Swaha, Sarwa Wigna Musnah, Makanane kanang ring sap-sap marang musnah. Pasah lalu tikuan. Pascima Desaya. Mahadewa Dewa. Mahadewa Pita Warnaya. Mahadewa Sabda Muka Kedua. Sarwa Satru Winasana Om Namah Siwaya. Sahanane kanang sarwa klesa musnah. Sahanane kanang ring sap-sap marang musnah. Om Cakra Astra Nala Dikpala. Utara Desaya, Wisnu Dewaya, Wisnu Kresna Wara, Wisnu Catur Muka Geni Upaya, Sarwa Satru Winasana Om Pat Nawa Swaha. Makanane kanang papa petaka musnah. Makanane kanang ring sap-sap marang musnah. Madya Desaya, Siwa Dewaya, Siwa Panca Warna, Siwa Asta Muka Geni Upaya, Sarwa Satru Winasana Om Pat Nawa Swaha. Makanane kanang dasa mala papa petaka ring sap-sap marana. Musnah kanang Jakarta. Om Astawa Siddhi Mahasakti. Tumpek Mahasakti. Riwus makadé. Sanyang ira mangké paraya. Kemarin di kanang setan sampai paraya tujuan berlaku. Ampun, sekarang di kanang.